Hello everyone, kardom, khulumbai, welcome back to my YouTube channel, Malin Vlogs. Pini ke hedi adap aphrang hem asor abang, elo hem asor abang et pen non abang ke alang ke kesang la hedi. Ninung kechoi peri dopik nolom arve jang um mati athema ke laso apor abang ke pini sapo arni sohing lo lasi pe choi hai ta kachetedun lapen hem asor adap kevang hedi. Ma ok ta kevan jo. Phak ok lilo pini ta. Lini bak ni kon ni tong van ni re de. Phak ok vanlo, pini ke phak ok pen pitong atun pen chinine pinlang non thangta matha thepin la. Nepei dam ta vang pu pini ke mo-an alomso aphi nepei pen nepo ta vangpo. Pini ke sop chetongpet si pila an chorapetpo. Ajo kevang, kosto piklo ne hem asor tove kevang, pilo hala pu ta lang thepik mati di station along an ta lang lum laplo. Anke kedam kevang saksak piklo. Tadang de la phak ok le chamnam lang de hone. Pini ke kopi pen tongtun pen mo-an koson ne a video en unji ne un, en un-e ne osomar pen. Nesopi nangpasik sakse pute video en longpo hedi. Paklang pon thupom pute pute nanglang thupom moi. Tuve train pen kevang aduk do-ong lo tho mek jang hove non mek nangjang tan jo hemang le rok pen. Asopi panchar bak lo non abang alang amek jang lo. Anke asopi abang dak se mek jang jo, je-e along si. Je-e along apo abang palong lo mek jang lo asopi abang dak. Je-e along pulote hedi adap abang ke amek jang o titi la. Ajo abang si nangpasik sak titi lo. Osomar kong-er atum lo pulo ma ajo lote amek jangjepo, anke adap kangthang lo pute amek jangpo lason titi lo mane abang hedi arni chiding lo apar arni si vaccine pidundet pen ajo abang ke amek jangjedet titi lo abang ke, anke anerlo abang ke adap abang pen hedi amek jangpo lason titi lo. Pilo arni kangsam pen amek jangpo, ili mek kejang apor 9-10 baje alang amek prangpong ke hedi jopang thang ke amek jangjelo lake hedi. Nang mo adap kangthang pilo 3 baje, 2:30, 4 baje lasonsi amek jangpo hedi, anke anerlo anta amek jangpo. La ingkangchir ahut amek prangpo he, la amek prang prangpo ko amek chejang thulo titi lo. Aru le ingthur ta kroikre lo na. Ko amahang te hedi lang pensi kangmurmur titi lo. Anta amek prangpre ajo abang na asap kepaklem anta hedi amek pranglo. Chopang thang hondun bom mek i bom mo. Nolom me chongkreng et lo la ajo mek jang hok ave he. Mo the, non the muchot lote koson ne ajo mek jang ne jangje ne. Nephan hedi laso ajo-e alam nangkarju abang dopik konat pensi order lo, konat pensi kelang lo, koson lo amen lahai nang-arju abang dopik neli nangthanpo arni kaprek lapen neli sopi amen ta nang-arju abang dopik, nesopi amen koson lo nangthan tha pu athema ne hedi. Isi video along nesopi amen pilo comment section along nangthan tha jumesen amen ke pen kecho amen pu hedi. Lasi kadokave atum tame nangkarju abang do-olo kechini kangtung lo hedi. Lasi la ajo-e alam pen nesopi amen ne pilo isi a vlogs along nangthanpo hedi. Non la pini along abang nangthanthe le he, no next vlogs along nangthanpo. Dero elo nangthanji aphan nangthan pachinipo. Chini ingtung dukdak lo sop ta nesopi amen kosonsi ke-ir ma, komat anke than amen si ke-ir ma, lasi sop ta kachini kangtung lo lasi nangthan dappo asapso chonghong chet noi. Dero elo. Pini ta phak ok ke jangthu pipe jalo ya thu pa-olai paprangpo. Jangthu athu do mati di. Lasi lasonsi ketun di ko pini ta. Kreng soi po. Ulai bom ya. De. Dak ingti jo konang po la thu pa-olai pangjir aphan. Ingti pidun bom po de. Nempo ke jokdun elo non la. Pilo, borek jok asuli pai jok an po yo. Aklok thet lo. Focus un-edet bo camera. Alang thep lo, kemen lo, kechun chot lo de. La jok an po. Kemen lo. Porek jok aso lason heveng dun pongpong si kenem kru ho, kerot aphan te. Ejak tang kerot dun vet iti he. Ne bang lason keheveng dun ya si ke pine lo pupo. Kenem kru pupo. Yo. Mobile focus ne bela ne mobile ke adorso mobile pina kamat. Klangkledetlo. Non ansi focus unjo ne mobile. Amo he focus un-edetlo. Adorso mobile pinak mati di. Focus un-edetlo. Porek jok aso jok dun-edetlo ya. Heveng dun pongpong masi jok dunlo. Alang pathep pong si kecho-an chotlo. Ne hem asor ta lason nempo pen thok ke aning dokpeklo lata. Lason le tun le pusi kimi ke lason le tun pilo ya. Kimi an kecho pong ke. Non ke ne chomat po de, test po ne. Best lo, chome lo. Pha-ok ahan athu ong-ong pusi tharve chutney ta ekoi lo ya. Tharve chutney ke athu pha-ok along ke han thor chudun meme titi mati di, non tharve apor si tharve chutney kebonai ponlo. Jo lake ako duty pen kelongdun lilo. Lang ambong, lake chohormu, kelai pilo ho. Whisky. Glass bon lake. Lake. Glass hor along glass. Ke lake kolom bang hala. Dak pen transfer kedam tang ho, ma latum aphanta gift kipi kanglo ta. Kolom isi isi. Ke labang ke alangtum hala dak office along akam along pen he, duty along pensi kipilo lake. Lake ne bhag lo. Ke kecho ahormu pipi ne nangvanpi paklang po de ne. Oh. Lahai ke hala dak kepi apor angse lo kecho ahormu. Lake lasi. Sabun ta lo, hodai ta pilo, sabun ta longlo. Lake toothpaste lo. Lake angmu meche soi aphan lo. Ta sabun isi bo. Pears sabun nangpipedet. Lake Pears sabun hai ta nangpipi. Ke lake chana. Lake biscuit. Biscuit angse le ya. Anke non thesere dolang, fruits dolang. Fruits dolang, klang pade hala ta pipi ma kavan. Jo lake ekdom thesere angse le ya. Nangkevanpi lo. Lake mosambi, apple. Anke lake pilo mango. Ko mosambi, apple, mango. Hadak, oh, alangtum kam keklem along kepi apot lake chevan laplo, chodunde, cho-un-e po van lap ti. Ne sopi chiru loklo. Jo, ke-ongso le. Majok atum ta lapulo ma, kong-er long-et pen eri keng asek asek keso, e-ok rengno, eri keng tep nina jang rui rai titi lason lo ma, madudum ta hedi kong-er long-et pen. Non ne bang ke di neri asek, ne keng keso, ne vam keso thu ke chethan se ne lo. Non la chelogai tan ta lason lo, ladak ta keso so kali, la arvi na ta hedi. Ke ar-e na ta keso so le, laphan karbak anta ke bor-i-i lo. Paklo phit na pusi ke pherere masi lason online pensi che-order ma hedi. Lasi chepavur vur de tilo laphan karbak bak ahut ke he. Labang lo ma ajo lote amek jangje lo mati, non ta keba cheba keng si kedo joi chot lo. Ang-i thu ke pom mat lo yo. Oh, ba. Ang-i ke-ong. Non apor ko-an lo, 10:30 baji dolo ma. 10:30 baji dolo ma non apor. Ta paklang la. Apor hedi hodai ta 10 baji, 10:30 baji an tute he. Pai. Non ta 10:30 baji lo. Sita, pilo pupo, amek kejang he non pabe lo ti prang dakpo. Cho, apor ke ya. Pen phak lo ba. Selfie pinang masi. 10:30 baji. Arnivang ta lapulo. Jo. 10:30 baji lo. Pabe lang lang po, kroikre kroikre ne kroikre ta ako cheba thu nangle po lasonsi. Baking nangpo. Adai ta tap kangthang kami jangpo. Ajo abang ke anerlo abang ke. Amek jang, nephan nangthan tha de comment section along, kong-er long-et lote lason eri asek, emoi, evam sopik titi ma. Anta chopiklo anta di, anta konat natong damdam ne. Ajo hedi arni kangsam pulote ok rengno si pu di. Ekdom imoi chingthur un-e, ekeng dam un-e, lason ekdom sorep sorup titilo joint pen bisi ne abangke he. La arni kangsamlo, anerlo abang asap kompo, arni kangsam pen lote ok rengnopo. Kethur kangni anta hedi dun-edet dam un-edet nang nak api.